Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенӗн паян ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗлемелле, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлемелле. Республикӑра хуҫалӑхсемпе пӗрлех фермерсем те кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти фермер патӗнче пирӗн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Ҫӗньялти Паймулкинсен хуҫалӑхӗнче иртен пуҫласа таврана каҫ чаршавӗ карса иличченех ҫак шав тӑрать. Пӗрремӗш тырӑ хиртен анма пуҫланӑ. Михаил 4 ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Кӑҫал вӗсен 47 гектар ҫинчен ылтӑн пӗрчӗ пухса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫуркунне тата 13 гектар кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлесе хӑварнӑ. Аттепе аннесем ҫӗрӗсене илнипе пуҫласа ятӑмӑр. И вӗсене мӗн тусанах техникӑсем иле пуҫларӑмӑр, хамӑр ҫӗрсене ӗҫлесе тӑрас тесе. Малтан комбайн илтӗмӗр. Унан техникӑсене илнӗ хыҫҫӑн техника пуррипе ял халӑхӗн ҫӗрӗсене долевой пайӗсемпе договорсем тӑва пуҫларӑмӑр. Халь общий шутласан 63 гектар ял халӑхӗпе договор тунӑ. Ял ҫыннисен ҫӗрӗсемпе ӗҫленӗсӗр пуҫне фермер нумаях пулмасть тата аукциона хутшӑнса 19 гектар ҫӗр тара илнӗ. Ҫитес ҫул вӑл 80 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ акса хӑварасшӑн. Ку таранччен урпапа, тулӑпа ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан кӑҫал ыраш та ҫӗре выртарма палӑртать. Ҫамрӑк фермерӑн ӗмӗчӗсем те пысӑк. Тата малла аталанасшӑн-ха эпир вӗсемпе. Тепӗр сарай тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне тата выльӑх-чӗрлӗхсемпе майӗпен ӗҫлеме пуҫласшӑн. Пӗччен вӑй илсе кайма та йывӑр. Михаила пӗртӑвансем тата ашшӗ-амӑшӗ пулӑшса тӑраҫҫӗ. Виҫӗ ывӑл вӗсем мамӑннисем. Каяҫҫӗ, ӗҫлесе килеҫҫӗ, пӗрне-пӗри пулӑшаҫҫӗ. А техникисем валли запчасть та кирлӗ. Вӑт укҫа туса килес, мӗн те пулсан ҫӗнни илетпӗр ав. Дискатор илтӗмӗр, кун 10 илтӗмӗр. Кервет сапаканни ҫӗнни илнӗ, пресс-подпорщик вӗр-ҫӗнни илтӗмӗр. Вӑт ҫавӑн пек майпе майлаштарса пыратпӑр. Тракторӗсене аукционсенче вылякаласа илтӗмӗр. 40 пинле илетпӗр те тепӗр 50 пин хушатпӑр та лайӑх тракторах тусаратпӑр. Ачаран пуҫласа пенсие тухичченех механизаторта тӑрӑшнӑ Валерий Васильевич ҫӗре пӑхсан ҫеҫ, сухаласан, ҫум курӑкран тасатсан, тӑпрана пулӑхлатсан тухӑҫ илме пулнине палӑртать. Пӗлтӗр ҫеҫ халӑхран илнӗ ҫӗрсем ҫине 10 ҫул суха пуҫ кӗмен иккен. Ҫавӑнпа тухӑҫӗ те паян 25 центнер майлӑ ҫеҫ тухать. Апла пулин те ҫӗр ӗҫченӗ пӑшӑрханмасть. Вӗсем маларах тара илсе ӗҫленӗ ҫӗрсем ҫинчи пекех кунтан та ҫитес ҫулсенче гектартан 40 центнертан кая мар тӗш тырӑ туса илме палӑртать. Паян вара Паймулкинсем кӗске вӑхӑтра вырмана вӗҫлесе кӗрхисене акса хӑварассипе, тухӑҫ илнӗ ҫӗрсене сухалассипе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.